Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӗрентӳ министрне ҫирӗплетнӗ. Яваплӑ тивӗҫе малашне Сергей Кудряшов пурнӑҫласа пырӗ. Пулас професси пирки мӗн пӗчӗкрен шухӑшламалла. Шупашкарта ку енӗпе ятарлӑ программа вӑй илнӗ. Эфирта наци радиовӗ. Талӑкӗпех чӑвашла калаҫакан радио хумӗсене халӗ районсенче кӑна мар, тӗп хулара та, Ҫӗнӗ Шупашкарта та тытма пулать. Топливо хакӗ ӳснӗрен Раҫҫей ертӳлӗхӗ регионсене хутса ӑшӑтмалли тапхӑрта пулӑшу кӳрӗ. Ҫӗршывра хӗллене мӗнле хатӗрленнине Раҫҫей Правительствин председателӗн ҫумӗ Виталий Мутко видеоканашлура сӳтсе яврӗ. Унта Чӑваш Ен Правительствин ертӳҫи Иван Моторин та хутшӑнчӗ. Дагестан Республикисӗр пуҫне Раҫҫейри пур регионра та хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пырать. Чӑваш Енре ӑшӑпа тивӗҫтересси авӑн уйӑхӗн 25-мӗшӗнче пуҫланнӑ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑрта ҫунтармалли хатӗрсен хакӗ ӳснӗ май регионсем тӑкаклӑ ӗҫлеҫҫӗ. Халӗ Раҫҫей Правительстви регионсене пулӑшмалли ҫул-йӗр шырать. Республикӑра хутса ӑшӑтмалли тапхӑра вӑхӑтра хатӗрленсе ҫитнӗ, чӑрмавсем пулман. Пӑтӑрмахсем сиксе тухас пулсан резерв хатӗр. Виталий Мутко ҫӗршыври предприятисемпе организацисен парӑмӗсем пирки те чарӑнса тӑчӗ. Паянхи куна вӑл пӗр триллиона ҫитнӗ. Ҫитес ҫулсенче Чӑваш Енри шкулсенче иккӗмӗш сменӑпа вӗрентесси пулмалла мар. Раҫҫей Правительстви регионсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама федераци хыснинчен 25 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Халӗ Шупашкарпа Етӗрне хулисенче ҫӗнӗ шкулсем ҫӗкленеҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрне ҫирӗплетнӗ май вӗрентӳ тытӑмне аталантармалли майсене сӳтсе яврӗҫ. Яваплӑ тивӗҫе Сергей Кудряшова шанса панӑ. Ҫӗнӗ министр унччен те правительство йышӗнчех пулнӑ. Чӑваш Енри вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ пулнӑ. Республикӑра ача сачӗсемпе шкулсем ҫӗкленеҫҫӗ, вӗрентӳ тытӑмӗнче ҫӗнӗлӗхсем вӑй илеҫҫӗ. Анчах та татса паман ыйтусем те сахал мар, палӑртрӗ Михаил Игнатьев ҫӗнӗ министра ӑнӑҫу суннӑ май. Паянхи чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫсенчен пӗри ҫамрӑксене тивӗҫлӗ воспитани парасси, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ачасене шкул сукмакне такӑрлатнӑ чухнех профессисемпе паллаштарма тытӑнмалла. Ҫак шухӑша тӗпе хурса Шупашкарта тӑваттӑмӗш ҫул ӗнтӗ ятарлӑ проект ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн ҫиччӗмӗш класран пуҫласа аттестат иличченех ачасем професси пӗлӗвне паракан тӗрлӗ вӗренӳ учрежденийӗсенче иртекен олимпиадӑсене, семинарсене, ӑсталӑх класӗсене хутшӑнаҫҫӗ. Пулас професси пирки мӗн пӗчӗкрен шухӑшламалла. Ҫакӑ вӗсене пуласлӑхра тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшатех. Шкулта ӑс пухнӑ вӑхӑтра тӗрлӗ вӗренӳ учрежденийӗсене кайса ҫӳрени вара ӑс-тӑна ҫирӗплетме, шухӑшсене аталантарма, ҫавӑн пекех килӗшекен професси пирки лайӑхрах пӗлме май парӗ. Шупашкар администрацийӗн вӗрентӳ пайӗ йӗркеленӗ проекта хулари чылай шкул хутшӑннӑ. Хальхинче вӗсем строительсене хатӗрлекен техникумра пулса курчӗҫ. Пурӑнмалли ҫуртсене мӗнле хатӗрсемпе хӑпартнине курма чылайӑшӗ шухӑшланӑ. Вӗсемпе кашниех савӑнса паллашрӗ. Учительсемпе паян килнӗ паян. Ачасем хӑйсен аллипе кирпӗч тытса пӑхаҫҫӗ, раствор тытса пӑхаҫҫӗ, краска тытса пӑхаҫҫӗ, машинсене кураҫҫӗ, сварочный аппарат тытса кураҫҫӗ аллипе. Мӗнле ӗҫленине курса вӗсем професси суйласа илме вӗсене ҫӑмӑлтарах. Кирлӗ профессипе, юратнӑ ӗҫпе ӗҫлекен ҫын, эп шутлатӑп, телейлӗ ҫын тесе. Пулас профессие суйласа илме пулӑшакан программӑна вӗрентӳ учрежденийӗсем те хапӑлласах йышӑннӑ. Вӗсем ачасене хаваспах профессисен хӑйне евӗрлӗхӗ ҫинчен каласа параҫҫӗ, экскурсисем йӗркелеҫҫӗ. Ҫакнашкал тӗлпулусем шкулта ӑс пухакансене пурнӑҫра кирлӗ пуласса, вӗсенчен хӑшӗ те пулин техникумра диплом алла илессе шанса тӑраҫҫӗ. Тӗрлӗ тӗслӗ профессисем, но ытларах стройка, стройкӑра ӗҫлекен специалистсене хатӗрлетпӗр, пӗр автотранспорт и ҫул-йӗр тӑвакан специалистсене хатӗрлетпӗр, виҫӗ корпусра вӗренеҫ. Ытларах строительсем, каменщиксем, плотниксем, сварщиксем, крановщиксем, малярсем ытларах вӗренеҫҫӗ. И ӗҫ вырӑн тупма ҫак профессисене ҫӑмӑлтарах. Шкул ачисен тавракурӑмне анлӑлатас, вӗсене тӗрлӗ професси ҫинчен ытларах пӗлмешкӗн май туса парас, ӗҫпе интереслентерес енӗпе республикӑра малашне те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлесшӗн. Юлашки ҫулсенче профориентаци ыйтӑвӗ уйрӑмах ҫивӗч-ҫке. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Юлия Важенина, Павел Иритков. Польша, Греци, Армени ӑстисемпе пӗр шайра Чӑваш Ен кулинарӗсем те тупӑшрӗҫ. Иртнӗ эрнере Минск хулинче иртнӗ кондитерсен тӗнче шайӗнчи конкурсӗнчен чӑваш хӗрӗсем киле ылтӑн медальпе таврӑнчӗҫ. Тӗнчипех палӑрнӑ тӳресене те тӗлӗнтернӗ премике хатӗрлекенсемпе Алина Сусметова курса калаҫрӗ. Юпа уйӑхӗн вӗҫӗнче Беларусь Республикинче Молдова, Польша, Латви, Узбекистан, Греци, Раҫҫей пӗтӗмпе 15 ҫӗршыври кондитерсем тупӑшнӑ. Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче иккӗмӗш курсра вӗренекен Александра Пшанова унта эрешленӗ пӗремӗк хатӗрленӗ. Ӑмӑртӑва кампа хутшӑнасси пирки сӑмах хускатсан Мария Ягина вӗрентӳҫӗн Александр тӗлӗшпе пӗр иккӗленӳ те пулман. Пике шкулта вӗреннӗ чухнех тутлӑ апат-ҫимӗҫ хатӗрлессипе ӑста пулнӑ. Ҫитменнине ӳнер шкулне 8 ҫул ҫӳренӗ. Конкурса 100 ытла ӗҫ тӑратнӑ. Саша пӗремӗк ҫине Нарспи сӑнарне ҫырчӗ. Ку ӗҫе 3 кун турӑмӑр. Пирӗн пӗремӗк пурне те тӗлӗнтерчӗ. Тӗлӗнтернӗ ҫеҫ мар, тӗнче шайӗнчи титуллӑ тӳресем ӳкерчӗке компьютерпа туман тесе те кӑсӑкланнӑ. Пир ҫине тӗрленӗ пекех курӑнать пӗремӗк ҫинчи сӑнар. Кӑткӑс ҫимӗҫ чустаран хатӗрленӗ ӗҫ алӑпа тунӑ пӗремӗк номинацире Александра Пшановӑна ылтӑн парнеленӗ. Пике Нарспи сӑнарне ахальтен суйласа илмен. Ӑна ҫак поэма килӗшет иккен. Ҫитменнине чӑвашсене шӑпах Нарспи поэмипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ун тавра чӑваш тӗрри вырӑн тупнӑ. Александра алла хӑнӑхтармалла пирӗн умра тепӗр премӗке илемлетрӗ. Тӗнче шайӗнчи конкурсра палӑрнӑ ылтӑн премӗке вара яваплисем вӗрентӳ тӗслӗхӗ вырӑнне усӑ курма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Тӗп тӗллев вырӑнта пурӑнакансен пурнӑҫне лайӑхлатасси. Пӗлтӗр Чӑваш Енре халӑх пуҫарӑвӗ проект ӗҫлеме пуҫларӗ. Районсенче ӑна Чӑваш Республикин Ял хуҫалӑх министерстви йӗркелесе пырать. Асӑннӑ программа еплерех ӗҫленине Патшалӑх Канашӗн хастарӗсем вырӑна ҫитсе тӗпчеҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Комсомольски тата Патӑрьел районӗсене ҫитсе килчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫулсем, ача-пӑча лапамӗсем, автомашина лартмалли вырӑнсем тата ытти те. 2017-мӗш ҫулта халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа килӗшӳллӗн республикӑра 100 ытла проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Кӑҫал вӗсен шучӗ 2 хут нумайланнӑ. Комсомольски районӗнче пурӑнакансем пуҫарӑва уйрӑмах хастар хутшӑнаҫҫӗ. 2 ҫулта 21 проект. Вӗсенчен пӗри Комсомольскинчи пӗрремӗш шкул ҫывӑхӗнчи спорт лапамӗ. Вырӑнта пурӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, ку лаптӑк палӑрмаллах улшӑннӑ. Малтанах ҫакӑнта каяш купи выртнине ӗненес те килмест теҫҫӗ вӗсем. Асанкасси ялӗнчи ҫӑлкуҫ вырӑнне хӑтлӑх кӗртме 618 пин тенкӗ кирлӗ пулнӑ. Вӗсенчен 100 000 ял халӑхӗнчен пуҫтарнӑ. Паллах, вӑл укҫипе кӑна туса пӗтермен, ҫавӑн пекех тата ҫамрӑксем пуҫтарса, хӑйсем тата отдельно пуҫтарса хӑйсем ӗҫленӗ. И кашни кун ӗҫленӗ вӑхӑтра урам тӑрӑх ҫынсем апатпа черетпе апатпа чӗрсе ҫитерсе тӑнӑ. Кӑнтӑрлахи апата илсе килсе ҫитернӗ. Вот ак пурасене пурин ӗнтӗ ҫавӑн пек кашни кун нимелле кунта ваттисем те пуҫтарӑнчӗҫ. Малтан ҫамрӑксем пура-пурапа пӗлместӗччӗҫ, ваттисем чӗннӗ-ха. Ваттисем пырса кӑтартса пуҫласа пачӗҫ пурана. Вот ҫавӑн пек пӗчӗккӗн пура пуҫтарса вот илемлӗ купель туса хучӗҫ. Ыхраҫырми ялӗнче тӗпленнисене ытларах ҫул ыйтӑвӗ канӑҫ паман. Юлашки 2 ҫулта кунта темиҫе урамри ҫулсене сарма май килнӗ. Муниципаллӑ программӑпа килӗшӳллӗ 2018 ҫулта 3 проект пурнӑҫа кӗртнӗ пӗр. Вӗсенчен пӗри пирӗн хӑтлӑх кӗртес вырӑн вӑл, место общего пользования тетпӗр. Унта брусчатка сарасси, свет тӑвасси, ҫавӑн пекех ларса канмалли вырӑнсем пулаҫҫӗ. Ҫак вырӑна ӗнтӗ халӑх хӑй суйласа илнӗ. Малашне ҫакӑнта ачасемпе килсе уҫӑлса ҫӳреме, канса ларма тесе. Малашнехи тӗллевсем тата та пур-ха. Халӑх ҫине тӑрсан ытти урамсене те тирпей-илем кӗртӗҫ. Патӑрьел салинчи ҫулсене пӗтӗмпех юсама тытӑннӑ. Кӑҫал Карл Маркс урамӗнче автомашинӑсене лартмалли вырӑнпа ача-пӑча лапамӗ йӗркеленӗ. Ачасем ҫулла вӑхӑтра питӗ нумай вӑхӑт ирттереҫҫӗ кунта. Пире питӗ килӗшет. Ҫапла халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа мӗн тумаллине вырӑнта пурӑнакансем хӑйсем палӑртаҫҫӗ. Анчах та ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсем ҫитменлӗхсем те асӑрханӑ. Каяшсене пуҫтармалли вырӑнсем тума май ҫукки пӑшӑрхантарать вӗсене. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем ку ыйтӑва тепӗр хут пӑхса тухасса палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Валерий Резюков. Пурнӑҫ таппипе тан утакан хуҫалӑхсем ытларах пулсан республика та лайӑхрах аталанать. Телее тупӑшлӑ ӗҫлекен предприятисем сахал мар пирӗн тӑрӑхра. Вӗсенчен пӗри Элӗк районӗнчи «Новый путь» хуҫалӑх. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шутне ҫулсерен ӳстерсе пыма тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Ҫавна май ферма шутне те пысӑклатаҫҫӗ. Ҫак кунсенче вара хаваслӑ лару-тӑрура ҫӗнӗ йышши тепӗр пӑру вити уҫрӗҫ. «Новый путь» хуҫалӑхӑн пӑру витине уҫма район ертӳлӗхӗ те хутшӑнчӗ. Александр Куликов чи малтанах хуҫалӑх аталанӑвне сумлӑ тӳпе хывнӑ ял ӗҫченӗсене тав турӗ. Малашне те ҫитӗнӳсем тума ӑнӑҫу сунчӗ. Сӑмах май, пӗлтӗр «Новый путь» республикӑри чи лайӑх 10 хуҫалӑх йышне кӗнӗ. Маттурскерсем кӑҫал та ӗҫлеме ӳркенмен. Ҫакна пысӑк тупӑш илме пултарни те ҫирӗплетет. Сирӗн ӗҫре, сирӗн ӗҫе ҫӑмӑллатас тесе, ҫаккалах механизацине нумайрах кӗтес тесе, автоматизаци тӑвас тесе тӑрӑшсах. тӑрӑшатпӑр. Куна тунисем выльӑх пуҫӗ хӑварса пырать. Паянхи куна 1500 пуҫ патакан выльӑх-чӗрлӗхе. 440 пуҫ ӗне шучӗ. Куна хӑпартмалла, сӗтне сумалла, укҫа-тенки вӗҫех сӗтрен. Элӗк тӑрӑхӗнчи ҫӗр ӗҫченӗсем кӑҫалхи ҫула аван кӑтартусемпе вӗҫленӗ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 10 000 гектар ҫинче ҫапса тӗшӗленӗ. Гектартан 20 центнер ҫурӑ тухӑҫ илнӗ. Ҫӗрулми 431, пахча ҫимӗҫ 165 гектар йышӑннӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑр тухӑҫӗ те япӑх мар – 170 центнер. Район кӑтартӑвӗсене ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Элӗк тӑрӑхӗнче ӑнӑҫлӑ аталанса пыракан хуҫалӑхсене яланхи пекех хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Юрий Корнилов. Курск, Воронеж, Тюмень, Шупашкар. Пӗтӗмпе вара ҫӗршыври 91 хулана ҫитме тӗллев лартнӑ Мускаври Дмитрий Рогачев ячӗллӗ ача-пӑча центрӗн ӗҫченӗсем. Ку больницӑра онкологи чирӗсемпе кӗрешеҫҫӗ. Ҫӗршыври чи ӑста тухтӑрсем аякри регионсем программӑпа килӗшӳллӗн Шупашкарта наукӑпа вӗрентӳ семинарӗ ирттерчӗҫ. Паллах, пӗчӗк пациентсемпе те курса калаҫрӗҫ. Ачасен йышӗнче усал шыҫӑпа чирлекенсен йышӗ сайра тӗл пулать. Апла пулин те ку кӑтарту Раҫҫейпе илес пулсан ҫулталӑкне 4 000 яхӑн тӗслӗхпе танлашать. Чӑваш Енре ҫулсерен ҫак амак ҫакланнӑ 30 яхӑн ачана тупса палӑртаҫҫӗ. Тӗп тӗллев, паллах, усал чире шала кайиччен вӑхӑтра сиплесси. Ҫӗршыври паллӑ онкологи центрӗсемпе тата институтсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлени ку енӗпе самай ырӑ витӗм кӳрет. Чӑваш Ен тухтӑрӗсен хӑйсен меслечӗсем пур, кӳршӗ регионти ӗҫтешсен хӑйсен. Ӑслӑлӑхпа практика конференцине пӗрле хутшӑнса медицина ӗҫченӗсем пӗр-пӗрин опычӗпе паллашаҫҫӗ, унпа малашнехи ӗҫре усӑ кураҫҫӗ. Ку вара хӑйсен пурнӑҫне педиатри енӗпе ҫыхӑнтарас тӗллевлӗ ҫамрӑксемшӗн те питех те усӑллӑ пулса тухать. Пирӗн занятисем ҫак больницӑра иртеҫҫӗ. Эпир икӗ уйӑх сентябрьтен пуҫласа ҫак больницӑра. Ҫавӑнпа та эпир часах ҫак клиникӑн конференцисене хутшӑнатпӑр. Пире питӗ хавас ҫак конференцисенче урӑх хулари специалистсем курса вӗсенчен пӗлӳ илме. Паян телемедицина тытӑмӗнче пысӑк технологиллӗ пулӑшусем тӗлӗшӗпе килӗштерсе ӗҫлени шыҫӑ чирне малтанхи тапхӑртах сиплеме май парать. Ҫапла усал шыҫӑпа чирлекенсен 75 процентне сыватма май килет. Ача-пӑча онкологийӗнче ку кӑтарту 85-е ҫитет. Ҫакӑ диагностика ӗҫне иртерех ирттернипе те, сиплев витӗмне ӳстернипе те ҫыхӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Иритков. Историри паллӑ пулӑм. Паян Раҫҫейре тата социализм ҫулӗпе аталаннӑ ытти ҫӗршывсенче пурӑнакансем Октябрь революцийӗ пулнӑранпа 101 ҫул ҫитнине аса илеҫҫӗ. Ӗмӗр ытла каялла Раҫҫейӗн ун чухнехи тӗп хулинче Питӗрте пӑлхавӑр пулса иртнӗ. Вӑхӑтлӑх правительствӑна аркатса патшалӑх влаҫне халӑхран тухнӑ ҫынсем, рабочисемпе салтаксем тата матроссем хӑй аллине туртса илнӗ. Ҫакӑнтан совет самани пуҫланнӑ. Пӑлхав ҫӗршывӑн малашнехи аталанӑвне тӗпрен улӑштарнӑ. Патшалӑх пуҫӗнче 1991 ҫулчченех коммунистсем тӑнӑ. Ҫак тапхӑрта ырри те, йывӑрлӑхӗ те самай пулнӑ паллах. Аслӑ ӑрушӑн паянхи кун уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен вӗсен ҫамрӑклӑхӗ, хастарлӑ ӗҫлӗ кун-ҫулӗ шӑпах совет тапхӑрӗпе ҫыхӑннӑ-ҫке. Тӑван ҫӗршыв историйӗнче те Октябрьти революци патшалӑхӑн сулмаклӑ та тумхахлӑ ҫулӗнчи паллӑ кун пулса юлать. Ҫӗнӗ Шупашкар тата Шупашкар тинех Чӑваш Ен наци радионе илтме пултарать. Чӑваш сӑмахне 72 те 41 УКВ, 105 тата 106 та 7 FM хумсемпе халӑх патне илсе ҫитернӗ радио малашне 95 те 9 FM хумсем ҫинче калаҫма тытӑнать. 9 ҫул каялла Чӑваш чӗлхи кунӗнче пӗрремӗш хут эфира тухнӑ радио хумӗсене республика тулашӗнче тытакансем чылайӑн. Анчах кунти хыпара аякри йӑхташӑмӑрсем киленсе итленӗ вӑхӑтрах Шӗкӗр Шупашкарта тымар янисем пур ҫӗрте те тӑнлайман. Радио итлекенсен кӑмӑлне тивӗҫтерес пиркепе чӑвашсене пӗрлештерес ӗмӗте пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ чӳкӗн 8-мӗшӗнче. Чӑваш наци радионе юратса итлекенсем пирӗнтен тӑтӑшах ыйтатчӗҫ. Хӑҫан сире Чӑваш наци радио Шупашкарта тата Ҫӗнӗ Шупашкарта итлеме май пулӗ-ши тесе пире Чӑваш наци радионе Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта итлеме май пур. Хӑвӑр радиоприемниксене 95 те 9 хумсем ҫине майлаштарӑр та пире итлер. Ку ӗнтӗ пачах та пӗлтермест, эпир ытти районсенче тухма пӑрахатпӑр тесе. Пире малтанхи пекех 72 те 41, УКВ, 105 0, FM, 106 та 7 FM Хӗрлӗ Чутайра. Халь ӗнтӗ тата ҫавӑн пекех пире 95 те 9 Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче итлеме май пур. Чӑваш халӑхӗ тата Чӑваш наци радиовӗ пӗрлех пулар. Пӗр хум ҫинче. Пӗр хум ҫинче тухтӑрсем те, вӗрентекенсем те, ваттисем те, вӗттисем те. Ма тесен пуринпе те пӗр чӗлхе тупма пӗлет Чӑваш Ен наци радиовӗ. Кӗр-кӗрлетӗр кӗреке пухӑнса хӑна-вӗрле, сирӗнпе паян пӗрле Мальвина Чӑваш Ен наци радиовӗн эфирӗнче чӗререн тухакан сӑмахсем кӑларӑм. Хӑмла шерепе пек явӑнса юхакан сӑмахсенчен йӗркеленӗ саламсем эп кӗтетӗп сирӗнчен виҫе сехетчен. Ҫапла тӑван халӑхпа пӗр хуранрах вӗресе тӑнӑран хура ӗҫрен хӑраман радиожурналистсем шурӑ хута хуратиччен Чӑваш Ен анлӑшне сухаласа тухаҫҫӗ. Унта республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен пуҫтарнӑ хыпарсене эфира кӑларма пӗрчӗн-пӗрчӗн калӑплаҫҫӗ. Акӑ нумай пулмасть Муркаш тӑрӑхӗнчи Ярапайкасси ял тӑрӑхӗ тирпей-илем кӗртес енӗпеле Мускавра Раҫҫей шайӗнче паллӑ вырӑн йышӑнса ылтӑн кӗркунне куравра вӑл ВДНХра иртет, ылтӑн медаль илме тивӗҫ пулнӑ. Ялтан яла ҫитсе, журналистсем калашле, урапа ҫинчех ҫыракан кӑларӑмсем эфирта пиҫсе тухиччен ҫӗр ӗҫченӗсен хуйхи-суйхине, тӳре-шаран пуҫарӑвне, ача-пӑчан ӗмӗт-шухӑшне компьютертан ытла чӗре витӗр сӑрӑхтарса кӑлараҫҫӗ Чӑваш Ен наци радиовӗн ӗҫченӗсем. Наташа, тепӗр хут. Ырӑ кун пултӑр эфирта ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Наталия Токмакова. Паянхи кӑларӑмра республикӑри аграрисем кӑҫал Алина, радио ӗҫченӗшӗн чи хакли мӗн? Паллах, сасӑ, анчах шел пулин те паян вӑл ман сасӑ ҫук. Эп чирленӗ. Тухтӑрсене хамӑр кӑларӑмсем чӗнетпӗр пулин те хамӑр та чирлетпӗр. Пирӗнтен кашниех тӗрлӗ кӑларӑмсем хатӗрлесе пырать. Эпӗ ытларах ачасемпе кӑларӑмсем хатӗрлетӗп. Ачалӑх хурхама е ҫамрӑк хунав, мӗншӗнкке, вӗрентекенсемпе вӗрентекен сӑмахӗ, тухтӑр канашӗ. Пирӗнтен кашниех ҫавӑн пек тӗрлӗ-тӗрлӗ кӑларӑмсем хатӗрлет. Пӗр кӑларӑмне кӑларса яратпӑр та теприне хатӗрлеме пуҫлатпӑр. Пӗр вӑхӑт та ҫук, ҫавӑн пек конвейер темелле пирӗн кунта. Пурте ҫавӑн пек ӗҫлеҫҫӗ пирӗн. Ырӑ кун пултӑр. Ку вӗрентӳ министерстви наци радиовӗн аслӑ редакторӗ Галина Никитина чӑрмантарать-ха сире. Ыйту-хурав, сӗнӳ-канаш, хыпар-хӑнар туптакан пултарулӑх лаҫҫинче вучах сӳнмест талӑкӗпех. Тӑхӑрӑн те тӑххӑр тӑтӑшлӑхпа чупакан ӑшӑ хум тӗп хула тата Ҫӗнӗ Шупашкар ҫыннисене килентерме чӳк уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче каҫхи 8 сехет те 22 минутран чӳхенме пикенет. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев, Павел Иритков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.